Azul. Ass-agi taɣamsa tuɣal-d s waṭas ɣef temsalt-nni n le stage i txeddem la JSK deg Uqbu, i fi d-tewwi la Ligue de football professionnel yiwen ulɣu anda i tmenasi la JSK de sanctions indirectement bla ma tessiti-d la JSK. Le Buteur yewwi-d l'entretien i yexdem Mass Ɛibud Milud, win iheddren s yisem n la JSK, akked, donc, i d-yewwi-d awal di radyu tis snat, yiwet n tedwilt i d-yellan ass n lǧemɛa, anda i d-yenna belli la JSK ad tkemmel leqdic-ines deg Uqbu, u diɣenni yesmekta-d belli la LFP s yiman-is, nettat ur terrespecta ara les mesures sanitaires asmi fkan le bouclier du champion i le CRB, donc smekta-d dakini, akka d-tettwalim dakini. La même chose, Liberté, yewwi-d diɣenni ɣef le stage akini deg Uqbu, anda ula d netta yesteqsa-d tama-s Mass Ɣilas Mellal, i d-yennan belli nekni nexdem akk les garanties sanitaires i walan les autorités locales, u ɛawen-aɣ bac ad tent-nappliki. Compétition, anda d-yenna Ɛibud Milud ridiculise la LFP et la FAF. Yesmekta-d ula d netta belli Medouar a remis le trophée au CRB sans bavette ni rien du tout. Akka d-tettwalim le texte akini diɣenni, yenna-yak, amer lebɣi, imḍebbren imezwura n le football national ilaq ad xedmen ula d nutni leḥder-nsen ɣef le covid akini. Dakini tettwalim-d, wwin-d Le Buteur yewwi-d ɣef lxilaf i yeḍran gar Sṭif akk d Kuki, l'entraîneur, asleɣmay, imahat ad d-yili lxilaf akini. Ma d di Lmuludya n Wehran, ula d netta tesɛa aɣbel gar les supporters akked les actionnaires, akka d-tettwalim dakini. Ma d la JSM Bjaya, nettat i tama-s, akka tettwalim, les supporters tqellqen ɣef wayen d-iḍerrun di terbaɛt akini. Voilà, d wakini kan ihi i wen-id-xeyyreɣ système akini, bɣiɣ ad t-id-jerrbeɣ, la revue de presse, bac akini balak ad t-nxeddem akkagi, xas yeɛni yeṣɛeb, yettkellif aṭas n lweqt, mais l'essentiel ad t-id-nawi akkagi, neḍmeɛ imahat ad awen-yeɛǧeb. Tanemmirt-nwen, ad nemlal tameddit ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 9 alamma neɛya. Ar tufat.